Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьетӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Сагъ я лезги халкь. Зи лезги чӀал, захъ авай са багьади, чуьхуьзва за жуван руьгь ви нурара, дидедин мез, играмиди, алади, тухузвайди зун уьмуьрдин гурарай. Эминанни Сулейманан саз я вун, лезги чилин абурни я, наз я вун. Мярекат я, берекат я лезги чӀал, зи чан, намус, гьерекат я лезги чӀал. Ассаламу алейкум, играми тир стхаярни вахар. Лезгийрин машгьур шаир Цмурви Абдулфетягьа хайи чӀалакай кхьенвай и шиир лезги чӀалан халис гимндиз ухшар хьанва. Халкьдин кимел проектдин сергьятра аваз гьазурнавай нубатдин передача и цӀарарилай гатӀунун дуьшуьшдин кар туш. Къенин чи передача лезги чӀалакай я. Килиг, яб це, куь фикирар видеодин кӀаник къейдера кхьихь. Эгер чи кӀвалах квез хуш ятӀа, Лезги газетдин каналдик экечӀ. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я. Радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин 1 лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Дагъустандин государстводин чӀаларикай сад тир лезги чӀалахъ сур тарих ава. Дувулар Кавказдин Албаниядин девиррин деринра чуьнуьх хьанвай лезги чӀал Кавказдин чӀаларин хизандин, Дагъустандин чӀаларин лезги кӀватӀалдик акатзава. Къейд ийин хьи, табасаран, агъул, рутул, цӀахур, арчи, будух, къирицӀ, удин, хиналугъ чӀаларин бинеярни гьа и кӀватӀалдай я. Лезги чӀал чӀехи пуд наречидиз пай жезва: Куьре, Самур, Къуба. Наречийра са шумуд цӀудав агакьна жуьреба-жуьре нугъатар ава: Ахцегь, Куьре, Фияр, Кьурагь, ЯркӀи ва масабур. Лезги литературадин чӀалан бинеда СтӀал Сулейманан ва Мегьарамдхуьруьн райондин са паюна рахазвай Куьре нугъат ава. Лагьана кӀанда, лезги чӀал къунши Азербайжан Республикадани чӀехи чӀаларикай сад я. Малум тирвал, Самур вацӀун а пата са шумуд виш агъзурдав агакьна чи ватанэгьлияр ава. Абуру чпин дидедин чӀал хуьзва, газетар, журналар, ктабар чапдай акъудзава, передачаяр гьазурзава. Дагъустанда лезгияр асул гьисабдай Ахцегь, Рутул, Докъузпара, Мегьарамдхуьруьн, Кьурагь, СтӀал Сулейманан, Хив, Дербент, Агъул, Хасавюрт районра, республикадин вири шегьерра, Азербайжандин КцӀар, Хачмаз, Къуба ва маса районрин шегьерра яшамиш жезва. Туьркияда, Къиргъизияда лезгийрин тамам хуьрер ава. Са гафуналди, лезгияр алай вахтунда дуьньядин кьуд патаз чкӀанва ва абурун умуми кьадар 1 миллиондилай алатнава. Лезги чӀалал республикадин ва районрин дережада аваз газетар, журналар акъатзава, телевидение, радио кардик ква. Дербентда лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай милли театрди кӀвалахзава. Лезги чӀал Дагъустандин мектебра, колледжра, вузра чирзава. Лагьана кӀанда, районра, шегьерра, жуьреба-жуьре идарайри хайи чӀал хуьн ва вилик тухун патал хейлин серенжемар кьабулзава, мярекатар тешкилзава. И жигьетдай Лезги газетдин редакцияди гьихьтин кӀвалах кьиле тухузватӀа, газетдин кьилин редактордин заместитель Куругъли Ферзалиева ихтилатзава. Сифте нубатда лугьун лазим я хьи, Мегьамед Ибрагьимова кьил кутуналди Махачкъаладинни Каспийскдин шегьеррин мектебра кӀелзавай аялрин арада лезги чӀалайни эдебиятдай олимпиада тухун фадлай хъсан адетдиз элкъвенва. Олимпиададин нетижада тафаватлу хьайибуруз чна пулунин пишкешарни гузва, маса ктабарни, ихьтин хъсан затӀарни пишкеш ийизва. Кьвед лагьай олимпиадани тухузва, ам лап гегьенш олимпиада я, Эминхуьре тухузва, шазни тухвана, цӀинни тухудай фикир ава, Леки фондунихъ галаз санал тухузва. Инани лап хъсан пулунин еке пишкешар гузва, муаллимризни алава яз савкьватар ийизва. Инал и вахтунда неинки олимпиада хьиз, ам чӀалан сувариз элкъвенва, ихьтин хъсан адет хьанва. Вучиз лагьайтӀа гьанал гьакӀ са олимпиада тухвана куьтягь жезвач, анал чӀалахъ галаз алакъалу месэлаяр гьялзава, сад-садаз аквазва, муаллимри чпин тежрибадикай лугьузва. Им гьакъикъатдани хъсан кӀвалах хьанва. Им алава яз тухузвай мад са кӀвалах. Пуд лагьайди, чна Хайи чӀал хуьн лугьудай проект арадал гъанва Мегьамед Ибрагьимова кьил кутуналди Лезги газетда. Идан макьсад вуч я лагьайтӀа, хайи чӀал чирдай ктабар акъудзава. Кьве ктаб акъуднава. Сад лагьайди, 2021 лагьай йисуз ихьтин ктаб акъудна, 100 тапшуругъ. Кьвед лагьай ктаб алатай йисуз, яни 2022 лагьай йисуз, лезги чӀал чирин. Мадни заз лугьуз кӀанзава. Алай аямда, исятда, алай вахтунда хайи чӀалал кхьизвай жегьилар желбунин месэла лап важиблуди хьанва. Вучиз лагьайтӀа кьетӀ я, тӀимил ава, къвезвай кас маса авач, чахъ галаз алакъа хуьзвай жегьилар тӀимил ава. И кӀвалах, им са нукьсан яз гьисабзава, и нукьсан акъудна кӀанзава гиламаз, вахтундамаз. Гьавиляй цӀи ФЛНК-дин куьмекдалди сад лагьай конкурс, лезги публицистикадин конкурс кьиле тухвана Махачкъалада, студентрин арада. Хъсан пишкешарни гана тафаватлу хьайи вад студентдиз. Гележегда чна умуд кутазва гьабуру чахъ галаз алакъа хуьн, вучиз лагьайтӀа гьам чна гьакӀ тухвана акьалтна гьадалди куьтягьиз кӀанзавач, желб авунин макьсад эвелимжи, ам везифа яз эцигнава чна гьахьтин жегьилар. Яни чахъ галаз алакъа хуьн, газетдиз чпелай алакьдай макъала затӀ кхьин, гележегда кӀвалахал атун, кьабулун. Гьа икӀ чна гиламаз къайгъу чӀугуна кӀанзава газетдин гележег гьикӀ жедатӀа, гьам хъсан хьун патал вуч авун лазим ятӀа, къемаз кӀвалах авуна кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа газет чахъ исятда ава, идалай виликни хьайи, чӀал хуьнин, чӀалан къайдаяр вилив хуьзвай, чӀал, меденият хуьзвай, чӀал хуьзвай кьилин такьатрикай сад я авай кьил чахъ. Мадни чаз гьар йисуз чи газетда са шумуд конкурс тухузва школада кӀелзавайбуруз талукь яз, студентриз, са чӀехи инсанризни. Месела, хъсан макъала кхьинай, хъсан шикил ягъунай, хъсан гьикая кхьинай ва икӀ мад. Инани чна гьар йисан нетижайриз килигна ни вуч авунватӀа, лайихлу ксар хкязава. Мад са важиблу месэла ава, чна Лезги газетда лап фадлай са шумуд йис я заз чидай вахтарилай Мегьамед Гьажиеванни Гьажибег Гьажибегован тӀварцӀихъ галай премия гузва. Ам сифте нубатда лезги чӀал хуьник, ахтармишуник ни лайихлу пай кутазватӀа, гьадан кӀвалахдиз, адан нетижайриз килигна гузва. Гьажибег Гьажибегован премияни гьакӀ я. Чи эдебиятда ни вуч цӀийи ктаб акъуднатӀа, гьихьтин лайихлувал къазанмишнатӀа, гьадаз килигна, саналди, коллективди гьисаба кьуналди гьа касдиз гузва. Гьакъикъатдани, «Лезги газетдин» редакцияди Махачкъала ва Каспий шегьеррин мектебра кӀелзавай аялрин арада лезги чӀалай гьар йисуз кьиле тухузвай мярекат лишанлу вакъиадиз элкъвенва. Адакай ва алай вахтунда шегьеррин мектебра аялриз лезги чӀал чирунин жигьетдай авай гьаларикай вичин фикирар Махачкъала шегьердин 48 лагьай нумрадин юкьван мектебдин муаллим Шукуфат Хебиевади лагьана. Шукуфат муаллим, гзаф муаллимривай чаз ванер къвезва, иллаки лугьуз шегьердин мектебра хайи чӀаларай ктабрин кьитвал ава лугьуз. Гьам гьакъикъатдани авай месэла яни, куь мектебда и жигьетдай гьихьтин гьалар ава? Авай кӀвалах я гьам, дуьз лагьайтӀа, са классра ава чаз, кьвед лагьай классдилай вад лагьай классдал кьван чаз ктабар хъсан ава. А вад лагьай классдилай башламишна чӀехи классриз са тӀимил кьван ктабрин, амма четин я, тӀимил ава ктабар. А абуруз хайи чӀалариз гьафтеда шумуд сят чара авани? Чаз ганва кьве сят. ГъвечӀи классриз чаз кьвед лагьай классдилай кьудал кьван ганва чаз са сят, вад лагьай классдилай 10 лагьай классдал кьван кьве сят. Сад чӀалай, сад чӀалай, сад литературадай. Яраб вири школайра гьакӀ я жал или? Вири школайра туш, авазва пуд сят авай школайрани. Гьа, яни директордилай хсуз жезва чиз гьакӀ кӀвалах. Ахпа, Шукуфат муаллим, и кӀелзавай аялар, ма мектебра дидед чӀал кӀелзавай аялар, гьабурун кьадар тӀимил яни, пара яни? Кьадар хъсан я, чаз лап хъсан я, вучиз лагьайтӀа чи школа посёлокда авайди, ЦӀийи Кахулайда, аялар пара авай чаз, 24 аял къачуз чна са группадиз. Классрин кьадарарни хъсан я, аваз аялар. Бязи диде-бубайри чпин хушуналди аялар дидед чӀалал кӀелзава. Ава, лап хъсан диде-бубадин рикӀ алай лезги чӀалал, лезги адетрал, гьабуру гузвай чпин аялар, чпин патан жезвай куьмекар гузвай, заз пара куьмек авайди родителрикай, диде-бубайрикайди, аяларни ашкъидал къвезвайди. Сад-кьве аялар жеда, гьабур, гьа муькуь урус чӀалани авайди, математикадани авайди, кӀел тийидай аялар. Ахьтинбур авачиз жедай туш, ава, амма хъсан я. А аялрин чпин дережа ихьтин, хайи чӀал чир хьунин дережа гьихьтинди? Шегьердин аялар я чидал, чи, белки посёлок тир кьиляй я жеди, чӀал хъсан жезвайди аялриз. Ашкъидал кӀелни ийизва, ава сад-кьве тахьтибурни, чин тийидайбурни. Диде-буба урусдал рахазвайди я, шиирда авайвал заз квез лезги чӀалдайбурни. А чӀехи пай аялар чӀал кӀанда, диде-бубани лезги чӀалал машгъул инсанар чеб. Ашкъидалди кӀелзава аялрини. Куьне и «Лезги газетдин» редакцияди кьиле тухузвай олимпиадада гьар йисуз иштиракзава. Са йисуз хьанач зун, начагъвиле амукьзава. Куь фикирар и олимпиададикай лазим шей яни, тушни? И олимпиададиз зун лап рикӀин сидкьидай къвезвайди я. Лап хъсан, идал за статусдани эцигнавайди я, аферин квез, «Лезги газетдиз», квез и кӀвалах кьиле тухузвайбуруз виридаз, ни иштиракзаватӀа. Пара хъсан кӀвалах я. Аялризни ине ашкъи жезва. Исятда зи рушал лугьузва, классда муькуь рушал лугьузва хьи, къведай йисуз зун фида олимпиададиз. ГьакӀ хьайила чухсагъул квез виридаз, аферин, лезги чӀал хуьнал, лезги халкь хуьнал икӀ зегьмет чӀугвазвай. Пара шад я чун. Чан сагърай, Аллагь рази хьуй. Аллагь чухсагъул вири. ЦӀи Каспий шегьерда кьиле фейи олимпиадада кӀвенкӀвечи чкаяр кьур аялрин арада Шукуфат Хебиевадин гъилик чирвилер къачузвай ругуд лагьай классдин ученица Оксана Абдуллаевани авай. Ам кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьана. Мярекатдилай гуьгъуьниз чна адаз са шумуд суал гана. Оксана, вун гьи шегьерда хьанвайди дидедиз? Зун Махачкъала. Махачкъала. А диде-буба гьи районрай ви? Буба Ахтынский районда, диде Магарамкентский район. Хуьрер чидани, гьи хуьрер ятӀа? Гьи хуьрер? Диде КӀапӀир-Казмаляр, буба Усур. Усурин хуьр, Ахцегь райондин. Гьи школада кӀелзава вуна? 48-й. Махачкъалада 48-й школада, я? Муаллим вуж я? Лезги чӀалан тарсар гузвай муаллим? Шукуфат муаллим. ГьикӀ я, лезги чӀал чириз четин яни, регьят яни? Регьят. А куьн кӀвале гьи чӀалал рахазва диде-бубадихъ галаз, хизанда авайбур? Лезгидал. Лезгидал, я? Ктабар кӀелзавани кӀвале лезгидал? Хуш яни ваз ктабар кӀелун? Машаллагь. Олимпиадади къе на иштиракна, вун гъалиб хьана, кьвед лагьай чкадиз лайихлу хьана. Вун олимпиададиз гьазур хьанвани виликамаз къведалди? Муаллимдихъ галаз, я? Четин тирни гьазурвилер акваз? А олимпиададин тапшуругъар гьихьтинбур тир ви фикирдалди? Регьятбур тирни, четинбур тирни? Регьят. Регьятбур. Сагърай, агалкьунар хьурай вахъ. Машаллагь. Мектебра хайи чӀаларай бес кьадар ктабар тахьунин месэла сад-кьве йисанди туш. Им фадлай авай кар алай месэлайрикай сад я. И кардиз республикадин гьукуматдин дережада аваз фикир гуз эгечӀнава. Идакай мукьвара Дагъустандин гьукуматдин председатель Абдулмуслим Абдулмуслимова Халкьдин Собранидин вилик авур докладда ихтилатна. Алай вахтунда республикадин мектебра лезги чӀал чирзавай аялар гьикьван ава? Абуруз дидед чӀалан тарсар гузвай муаллимрин пешекарвилин дережа гьихьтинди я? Мектебар бес кьадар ктабрал таъминарун патал Дагъустанда гьихьтин серенжемар кьабулзава? И ва маса суалар чна педагогикадин Тахо-Годидин тӀварунихъ галай илимдин ахтармишунин институтдин илимдин къуллугъчи, лезги чӀалан муаллим Жаклина Мейлановадин вилик эцигна. Жаклина Шарафудиновна, хабар кьаз кӀанзава, алай вахтунда Дагъустандин мектебра лезги чӀал чирзавай аялрин кьадар гьикьван ятӀа, ахпа лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимрин кьадар гьикьван ятӀа ва ктабрин патахъай шегьеррин, хуьрерин мектебра гьалар гьихьтинбур ятӀа, гзафбуру лугьузва ктабар бес жезвач, кьитвал ава, гьи классра тӀимил ава, гьи классра бес жезва, гьабурукай умуми ихьтин малуматар ганайтӀа кӀанзава. Дагъустан Республикада вири лезги чӀалан предмет хьиз лезги чӀал чирзавай школайрин кьадар язва 272 школа. Анжах лезги чӀал предмет чирзава. Гьана аялри, яни 10 районда ва ирид шегьерда чирзава лезги чӀал. Аялрин кьадар яз 42130. 42130. Ибурукай 38 аялди лезги чӀал чирзавач. Лезги чӀал чирзава. 5000 аялди чирзавач. Абур физва русский как родной предметдиз. Русский как родной предмет им акъатнавай са кьуд-вад йис я, идалай вилик Дагъустандин литература авай тир школайра. Вири миллетар физвай тир, дарги дарги чӀалаз, авар авар чӀалаз. А муькуь метисар, диде са миллет, буба са миллет, ибуру физвай тир Дагъустандин литература предметдиз. Гила гьа предмет амач, хьана гьадакай русский как родной. Гзаф диде-бубайри ракъурзава чпин аялар, гьа лезгияр хьуй, гьа даргияр хьуй, гьа предметдиз. Абур гьикӀ ава хьи, гьам русский язык хьиз, ам русский язык туш, ам маса предмет я. Амма гьа предметда вичин абурун программа ава, гьана урусри чпин диндикай, чпин абурукай, шаиррикай, писателрикай чирвилер гузва. Амма русский язык предмет туш. Гьаниз килигна, ктабрикай рахай, 18 лагьай йисалай башламишна чи аялрин гъиле авазва ктабар. Ктабрин кьадар лагьайтӀа лап тӀимил я, вучиз лагьайтӀа гзаф муаллимри бес тежезвай ктабар тарс гуз башламишайла гузва аялриз. Тарс куьтягьайла ахчузва. Кьадар, бес кьадар авачиз килигна. ГьакӀ ина ктабрин кьадар сад лагьай, вад лагьай классда уже авазва. Ктабар гзаф кхьидайла абуруз гзаф авторриз четин хьайиди я, вучиз лагьайтӀа авторар садни кьвед, пуд, кьуд, вад лагьай классрин авторар чи арада амачир, абур регьметдиз фенва. Регьметдиз фенатӀани чна абур ктабар, ктабрин тӀварар хвена, аваз ганва. Исятда башламишзава чна ругуд лагьай классдин ктабар, ктаб «Просвещение» издательстводихъ галаз кӀвалах ийиз. Где са пуд йис я «Просвещение» издательствода ктабар аваз, ругуд, ирид, муьжуьд, кӀуьд лагьай классрин ктабар аваз. Ма пулунин такьатар авачирвиляй абуру гъиле кьазвач. Эхиримжи вахтара чаз чи алакъа авайди я «Просвещениедин» къуллугъчийрихъ галаз, бес зенг гун лагьана, бес куь ам лагьана, лезгийри лагьана, меценат лагьана, чаз спонсорриз пулар ракъурна лагьана, чна квехъ галаз кӀвалахзава. Исятда чна гьабурухъ галаз кӀвалахзава, исятда шикилрихъ галаз кӀвалахзава чна, чаз лагьанва, шикил, ругуд лагьай классдин учебник я, гьана лугьузва, 60 шикил хьуй лугьузва ктабда. ГьакӀ ина чна са ктабар, шикилар вири жагъурна, ракъурна, гьабуру кӀвалахзава исятда. Чаз лагьана, кьве вацра къене гьазур жеда лагьана. Амма ктабарни министерстводи пул чара авуна лугьузва. Гьеле чаз ван хьайи ахьтин шей-мей авач. ГьакӀ ина чӀехи классрин ктабар исятда авач. Муаллимриз чара атӀанва ки, муаллим авачиз гьа иски ктабрай гузва. Гзаф муаллимри, гзаф амани ийизва, наразивилер къалурзава, ругуд, ирид, муьжуьд, кӀуьд, 10, 11 лагьай классра са-са ктабар тир, са жилдинбур тир. Гила чна гьабур кьилди-кьилди акъудзава. Ругуд классдин кьилди акъудзава, ругуд лагьай классдин автор язва зун, Миланова, Гайдаров Ражидин Идаятович ва Рамалданов Гьакъверди Рамалданович. Ирид лагьай классдин автор язва Ферзалиев Куругъли Низамиевич, Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович, Гайдаров Ражидин Идаятович, муьжуьд лагьай классдин Магомедов Гамилат Исмаилович, кӀуьд лагьай классдин Гуьлмагомедов Ахмедлан Гуьлмагомедович, гьа икӀ мад. Ктабар вири гьазур я, кӀанзавайди пулунин такьатар ахъагъун, абуру ва кӀвалах авун ктабрихъ галаз. Са суал и шегьердин мектебра лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимриз талукь яз гуз кӀанзава. Гьабурун умуми кьадар гьикьван я чизватӀа, гьамни лагьана кӀанзава. Ахпа куьн ихьтин жуьреба-жуьре конкурсра, анра гьамиша жюридик квай инсан я. Гьа муаллимрин чпин пешекарвилерин, чирвилерин дережа гьихьтинди ятӀа, гьи гьалда аватӀа? Махачкъалада саки вири школайра ава исятда лезги чӀал. Са кьвед лагьай школада авач, кьвед Ленинкент я, амма 61 школа ава. Махачкъала шегьерда 61 школадикай саки вири школайра ава лезги чӀал. Ну, са школа кьвед-пуд муаллим жеда тарсар гузвайбур. Ну, сятер кьадарни тӀимил я, ну, гьикӀ ятӀани муаллимар гьа 8 сятинал, 10 сятинал рази я, кӀвалахзава. Муаллимар хъсан муаллимар ава. ТӀварар кьуртӀа жеда чавай, 11 лагьай школада Амаханова Индира Камаловна хъсан муаллим я. 38 лагьай школада Баламирзоева Алимат Магомедовна хъсан муаллим я. 50 лагьай школада Халифаева Роза Алисултановна. Гьа икӀ цӀудралди маса муаллимрин тӀварар кьаз жеда, хъсан муаллимар я. Гьар йисуз абуру вири мярекатра иштиракзавайди я. 8 лагьай сентябрдиз кӀелунин йис, йисалай, йис сентябрдилай яни, муьжуьд лагьайда чна уже Расул Гамзатова «Лацу дурнаяр» лагьана мярекат тухузва, гьа мярекатлай башламишна лезгияр, майдин СтӀал Сулеймана конкурс, кӀелунин конкурс СтӀал Сулеймана 18 лагьай майдиз башламишзава, гьакӀ абуру вири иштиракзава, вири мярекатра, гьам олимпиадайра, гьам конкурс «Учитель года» хьайила, виринра, исятда «Учитель года» ава, хьана, гьана хъсан муаллимри иштиракна, 16 лагьай школада хъсан муаллим ава, 37 лагьай мектебда хъсан муаллим ава, тарсар гана, виринра чпи кьил кутазвайди чи лезги чӀалан муаллимри. Сагърай, Аллагь рази хьуй. Эхиримжи йисара республикадин милли чӀарарал акъатзавай газетрин, журналрин редакцийриз кӀвалахиз къвезвай жегьил пешекаррин кьадар садлагьана тӀимил хьанва. И кардихъ са шумуд себеб ава. Абурукай виридалайни кьилинди гъвечӀи мажибрихъ галаз алакъалу я. Мисал яз, республикадин дережада аваз хайи чӀалал акъатзавай газетда кӀвалахзавай мухбирдин вацран мажиб юкьван гьисабдалди 19 агъзур манат я. Ихьтин мажибдихъ шегьердин чкада кьил хуьз гьелбетда четин жеда. Алай вахтунда республикада милли изданияр патал «Дагъустан» тӀвар алай этномедиахолдинг арадал гъизва. Региондин информациядин ва печатдин агентстводин векилри хабар гузвайвал, цӀийи идара арадал гъайила, милли чӀаларал акъатзавай изданийра кӀвалахзавай мухбиррин мажибни хкаж жеда. КӀвалахдал жегьил пешекарар желб авун патал «Лезги газетдин» редакцияди тайин тир камар къачузва. Мисал яз, февралдин вацра Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай медениятдин марифатдин центради, ФЛНК-ди ва «Лезги газетдин» редакцияди ДГПУ-да республикадин вузра лезги чӀал чирзавай студентрин арада лезги публицистикадай сад лагьай конкурс тешкилна. Гъалибчийриз пулдин пишкешар гун патал ФЛНК-ди 80 агъзур манат пул чара авунвай. Сад, кьвед ва пуд лагьай чкаяр кьур студентриз 30, 20, 10 агъзур манатдин кьадарда аваз пулдин пишкешар гана. Конкурсдикай вичин фикирар ДГПУ-дин профессор, Алкьвадар Гьасанан тӀварунихъ галай центрдин медениятдин марифатдин проектрин отделдин регьбер Шайдабег Мирзоева лагьана. Къенин йикъан мярекат пара важиблу мярекат я, вучиз лагьайтӀа чи халкьдин ацукьун-къарагъун, яшайиш-дуланажагъ, гьам гьи къайдада чкӀай ишлемишда, гьи къайдада гьам гуьнгуьна твада, гьи къайдада хьун патал чаз пара-жи пара зурба менфят гузва журналистри. Журналистар ахьтин инсанар я хьи, вири патарихъай чир хьана кӀанда халкьдин ацукьун-къарагъун, халкьдин чӀалан патахъай хьана кӀанда чеб гъавурда авайбур. Муькуь патахъай килигайла халкьдин, атӀа вири патар авачни халкь ахлакьдин, зегьметдин, муькуь атӀа зиреквилин, вири культурадин месэлаяр, вири медениятдин гъавурда хьана кӀанда журналистар. Журналистар кьвед лагьай патахъай, и за мярекатди куьмек гузва журналистар хьун паталди, литературный чӀалаз къимет гун патал. Литературный чӀалаз, литературадин бине хуьн паталди. Чи халкьдихъ авай муькуь зегьметдин кӀвалах патахъай хьана, вири патарихъай хьайитӀани, и журналистрин важиблувал къе гьазурнавай, чна гьазурнавай мярекатда иштиракзавай аялар, чна кӀелзавай аялар филологический факультетдин, гьана гьа аялри чпиз гьикьван алакьунватӀа, гьикьван гьикӀ жедатӀа, гьи къайдада жедатӀа чпин алакьунарватӀа, чӀалан вичин гафар, чӀалан терминар, чӀалан вичин вири къуват ишлемишда хьиз чпи чеб къалурда. ГьакӀ я вахтунда чаз возможность жезва, мумкинвал жеда чага, гьабурукай хкудна гележегда хъсан журналистар гьазурун патал чи республикадиз. Къе еке мероприятие тухузвай зи. Чи культура, традиция, значит, гьам са вири сохранять авун патал. Муаллим стха, сагърай куьн, сагърай федеральный жи автономия Москвада авай. Гьа куьне совместно гъиле кьуна и къе тухузвай и еке мярекат. Им еке гележег галай кӀвалах я. Чи студентар жи чаз аквазвай, ацукьнавай учебный заведениера, жи Дагъустанда кӀелзавай, активный. Гьабур чувствуется жуван халкьдин история, культура, гьабур анда, гьабур сохранятьна, гьабур возродить кӀанзава. Чна гзаф шад я куьне худвай профессия, гележег авай профессия, вучиз лагьайтӀа лезги чӀал, гьам сохранять авун, гьар семьяда чирун аялриз, им гзаф герек авай кӀвалах я. Гьадаз еке внимание гузва жи властди, общественностди. Вот. Гьана чна Народное собраниеди, правительстводи, Общественная палатади, гьам чна са шумуд сефер обсуждатьнавай вопрос я ам. ГьакӀ хьайила куьн сагърай, чна продолжатьзава жи традиция. Конечно, чвез успехар хьурай, квез гележег хьурай, куьтягьай учебный заведенияр, чун тайин хьурай, нормальный, гьар са рекье куьне кӀвалах выбиратьна. И куьн талантливый хъсан журналистар, учителар, гьабур хьурай чухъай. Амин, Аллагь. Сагърай. Сагърай. Зи редакциядин, лезги редакциядин атанва. Сагърай, зун гьамиша килигзавай зун редакциядин информация, ихьтин гзаф интересный информацияр гузвай. Халкьдиз къалурзавай, YouTube-дани авазва гьам, маса гьам, социальный сетрани авазва. Куьн сагърай, вах, сагърай, кьуьзуьар сагърай. Къейд ийин хьи, конкурсда гъалиб хьайи студентрихъ галаз Лезги газетдин редакцияди инлай кьулухъ кӀвалах кьиле тухуда ва эгер абурун арада чпин уьмуьр милли журналистикадихъ галаз алакъалу ийидайбур аваз хьайитӀа, абур редакциядиз кӀвалахални кьабулда. Лезги чӀалай кьиле тухузвай олимпиадаяр, конкурсар, жуьреба-жуьре акъажунар, мярекатар пулдин такьатар галачиз тескилиз жедач. И рекьяй тешкилатчийриз чпихъ мумкинвилер авай, хайи чӀалахъ рикӀ кузвай заха стхайринни вахари чпелай алакьдай куьмекар гузва. Абурун арада лезги чӀалал гьазурнавай ктабар чапдай акъудиз, абур маса къачуз, конкурсрин гъалибчийриз пулдин пишкешар, багьа савкьватар гуз куьмекар гузвайбур ава. Чна абуруз рикӀин сидкьидай сагърай лугьузва. Къуй Аллагьди абурун берекатар мадни артухарай. Эгер гьар са ватанэгьлиди вичелай алакьдайвал хайи чӀал хуьник пай кутаз хьайитӀа, са шакни алачиз лезги чӀалан дережа мадни хкаж жеда. Чи мурадни гьам я.